Nyob zoo, hnub no kuv yog Maiv na, kuv yuav los qhia peb ua qhob noom xab los yog qhob noom cub na yom. Ua ntej no ces kuv yuav los rau plaub khob dej na yom. Cov peeb nej yuav npaj ces yog peeb khaub caub thiab peeb mas los yog peeb Singapore na yom. Ces kuv yuav los rau peeb khaub caub no ob khob no, thiab tsis tas li ntawd los kuv kuj yuav los rau peeb mas ob khob thiab yom. Kuv rau sib npaug zos na, ho nej ib txhia ua nej rau, yog nej ua nej rau peeb khaub caub tsawg zog los yeej tau na yom. Ces kuv yuav los rau hnab peeb mas los yog hnab peeb Singapore ntawm no ob khob thiab. Ces muab nws do do na yom. Rau tag ces muab nws do do kom nws cov peeb no yaj kom tag na. Muab nws do ntev tsawv kom kab li tias nws yaj kom tag na yom. Ces mam li los rau nab tas rau, nab tas ces kuv rau ib nta khob na yom. Nab tas ces nyob ntawm nej nyiam qab zib thiab tsis nyiam qab zib xwb na. Yog nej nyiam qab zib ces nej rau ntau zog los tau, ho nej nyiam qab zib li no ces rau li ib nta khob li ntawm no xwb na yom. Los yog xya yim diav na, ces muab do do kom cov nab tas nws yaj thiab na yom. Ces rau ib nyuam hauv diav ntsev rau, ces muab do do kom nws yaj kom tag ces los rau ib nta khob kab thib rau na yom, kom nws tsw qab na yom. Yog hais tias nej muab cov dej ntawd rau ua nab kab thib tag nrho xwb los yeej tau na. Tab sis kuv yuav siv dej ntau xwb, kuv yuav siv nab kab thib kom nws tsw qab xwb na yom. Ces tom qab tag lawm ces kuv yuav los muab peb lub tais no coj los npeej ua peb tais na yom, rau qhov hnub no kuv yuav los ua peb xim na. Ces kuv yuav los muab npeej peb tais kom nws sib sib npaug zog na yom, ces yuav los ua xim rau. Xws li hais tias hnub no kuv yuav los ua xim ntsuab thiab xim paj yeeb na yom, nrog rau xim dawb no. Ces xim ces nyob ntawm nej nyiam ntau thiab tsawg xwb. Nej rau ntau ntau ces nws ntsuab ntsuab thiab nws liab liab heev xwb na yom, tab sis kuv rau paj mam li nej pom ntawm no na. Ces tom qab ntawd tias ces yuav mus npaj tsu cub na yom, ces yuav muab dej yoj los rhaub kom npau npau cia li 10 nas this tos na yom. Muab lub tsu no, lub tais no tha tha roj kom nws thaum yus cub nws txhob lo lub qab roj na yom, kom nws txhob lo lub qab tais na yom, ces tha roj rau. Ces muab nws cub li 10 nas this tso lub tais no kom kub kub tso nej mam los rau nej cov no rau na yom. Yog li ntawd ces kub kub lawm na, kuv twb cub tau 10 nas this kub kub heev yom. Ces kuv yuav los rau xim na, kuv rau xim ces nyob ntawm nej nyiam xim dawb xim ntsuab xim liab ua ntej los tau na yom, tab sis lub hau ces nej nco ntsoov tias nej muab phuam so tas li kom cov dej txhob nrog rau cov hauv no nws thiaj zoo nkauj na yom. Thiab thaum nej qhib los nej qhib deb deb kom txhob pub cov dej hau ntawd nrog rau cov qhob noom hauv no na. Ces yuav maj mam los tso xim zuj zus li ntawm no, tso ib xim zuj zus li no na. Ces thawj thawj zaug nej cub ces nej cub 8 nas this, ho dua li ces 5 nas this 4 nas this los tau no. Nej qhib saib yog hais tias nws xaiv xaiv nws siav ces nej tso xab tso xab rau na yom. Cov paj no los cub yam nkaus na yom. Nej nyiam xim dab tsi ces tso rau xwb na, maj mam maj mam tso los tau, tab sis kuv ua ces kuv maj maj ces kuv tso xim ntau ntau na yom. Ces thaum nws siav los ces nws niaj niaj nws zoo nkauj li nej pom ntawm no na. Nws zoo nkauj tshaj plaws li os. Nws zoo zoo nkauj thiab nws ntxim ntxim qab kawg nkaus li no. Cov no ces yog tais xiv xiav yom, tais xiv xiav no ces kuv ua ntawm cov paj no, ntawm cov paj xiv xiav thiab xim dawb nab kab thib xwb yom. Ces cov yuav tau cov muag muag zoo zoo nkauj li nej pom ntawm no na yom. Cov paj ces cub li ib yam nkaus xwb no. Ces maj mam tso xab rau xwb, ces kuv yuav tev rau nej saib hais tias nws tev tau zoo nkauj li no na yom. Thiab nws qab qab heev li na, nws tsw tsw qab thiab nws qab qab kawg li os.